Turiturian ni si Janggual tading di bona pasogit. Pajaehon anak manjae na patoluhon. Holan mengkel nama si Mangasi umbege hata ni si Janggual i. Ndang dia be tardokna. Dapot rohana do, ndang haru tangkas dope diantusi anak dohot parumaenna i lapatan ni manjae. Alani do asa longang nasida dung didok inongna marsogot laho manuhor ulaula pangalompaan. I do, borhat ma hamu tutu marsogot tu balige. Pintor sude ma tuhor hamu. Molo tung pe isarana ndang singkop otik nai, boi ma jolo manginjam si Lamtiar, paima dituhor muse di ibana. Ninna Ompu Humisar boru mangangkupi tahi ni Nai Humisar. Mangkuling si Lamtiar. Lam so dapot rohana pandok ni natuatuana i. Ai lalap do di rohana boasa pola ingkon tuhoron pangalompaan na imbaru. Aha singkalna molo pangkeon nasida pangalompaan ni ompungna naung leleng i. Jala di rohana na sapangalompaan do ibana dohot ompungna i ala sajabu nasida. Hape gabe alit do sian pangantusionna. Ala rap martata muse gogo duansa simatuana dohot ompungna i. Dung dihatahon si Lamtiar na di rohana i. Ujungna gabe hohom si Janggual dohot si Lamtiar. Baliksa sanga do gabe menek rohana sangombas ala diparengkeli pandohanna nangkining. Songon na borjuk ma bohina. Dipatungki pardompahanna tanda sogo ni rohana. Martua manigor dapot roha ni Ompu si Humisar boru parmuba ni bohi ni si Lamtiar i. Gabe diulakhon ma muse patorangkon lapatan ni na manjae tu pahompuna i. Sabar do tutu nasida patorangkon nunur tu ianakhonna naposo na naeng manjae i. Dipatorang songon i do adat jala bangko ni halak Batak molo dung marhasohotan sada ianakhon. Ndang dia lapatan ni i, holan asa manjunjung baringinna manang mardikari do ianakhon naung hot ripe i, asa unang lalap di toru habong ni natorasna. Muse asa dalan na marsiajar i pauneune sidabuan dohot na ringkot di parngoluonna sian niula ni tangan nasida be. Asa marhite i dalan parsiajaran mangaturhon parbalanjoon nang parhepengon. Asa tangkas molo dung manjae inantana ma songon pardijabu na gabe sitiop puro, sijamoti bahulbahul, mangantan sidabuan. Astuanna inanta parsonduk bolon i ma mangaturhon sude sidabuan laho mardahan managihon naung nilompana, asa boi sirsir dapotan sude, ndang adong na hurang manang marlobilobi. Inanta parbahulbahul na bolon i ma mangaturhon sude haporluan angka na asing. Ndang amanta sitiop puro Tung pe isarana amanta na mansari inanta i holan tading di jabu. Songon i do molo didok manjae. Asa mardikari do ianakhon i. Ninna Ompu Humisar Boru patorangkon tu si Lamtiar. Mangunduk si Lamtiar. Nunga lam diantusi aha do lapatan ni anak manjae. Alai tutu lalap do sai bangkol rohana molo gabe asing pardahananna tu ompungna. Gabe didokkon ibana ma tu ompungna i asa sada pardahanan nasida, sada parbalanjoon taringot tu sipanganon i. Alai alo do roha ni Pandita Daniel. Molo songon i gabe so tangkas na manjae si Janggual manang na disonduk tading di jabuna. So tung gabe dirimpu jolma i muse na gabe si Janggual manonduk ompungna. Jadi ndang tarjalo roha ni Pandita Daniel molo sada pangalompaan si Lamtiar do ompungna. Didok Ompu Humisar Boru muse hatana. Daong puang, tongka do songon i. Ndang tarjalo rohanami dope molo gabe hamu manonduk hami. Ai hipas dope hami. Jala adong do siganup bulan pansiun parbagaonnami laho balanjonami. Nunga denggan hamu tading rap hami di jabu on, alai pintor marsitungkudonna be ma hita, marsiallang sinarina be. Ninna Ompu si Humisar Boru tumpol tu si Lamtiar. Dialusi si Lamtiar. Didok, ndang na mandok gabe ibana mambalanjoi ompungna i. Alai holan na sapangalompaan do nasida. Ba molo topet si Lamtiar minggu on tu onan manuhor situhoron, ba imana ma manuhor i. Ba molo topet ompungna manuhor, ba tong ma rap mangkasagathon nasida. Alai pintor heap do Nai Humisar disongkal hata ni parumaenna i. Ndang suman dihilala songon i. Maralo tu pingkiranna. Alana molo songon i so tung gabe bonsir soada haduan bingkas ni si Kemabarbar tubu salisi ni si Lamtiar tu ompungna. Ai nunga tangkas didok Ompu Humisar Boru, ndang tarjalo rohana songon i rap sapangalompaan nasida. Jadi songon dia do, ai gabe sungkot do tutu hami marpingkir bahenonmu. Boha asa bulus hami mandiori jabu na asing. Laos mangongkos pe taho, ianggo songon on do partordingna dohononmu. Tung so niantusan do gabe muningan roha sai godang aturanmuna. Songon na gogo soara ni si Janggual mangondihon pandapot ni ripena i. Hehe, jarinjing si Mangasi. Timbul mohop ni rohana ala runtus pandohan ni si Janggual i. Hape so tangkas dope diantusi si Janggual aha lapatan ni na manjae. Nunga pintor ritingon. Ba molo mandiori jabu hamu lomomu, so amung manang inong on mangela hamu asa tading di jabu on. Gabe suhar do pandohanmi tu hami. Hape hamu do dihondihon ompungmuna on unang pagulut di pudian ni ari. Gabe sibolison do iba mambege hatam. Gogo soara ni si Mangasi dompak si Janggual. Nunga naeng dialusi Janggual. Alai manigor hatop diapus si Lamtiar tangan ni parhalang uluna i, asa unang pola marsipandohan dohot si Mangasi simatuana i. Nanget diapoi Pandita Daniel muse, asa unang guntur anak dohot pahompuna i. Ala tangkas do diboto, sai pintor hatop do hehe jarinjing ni na dua i molo sanga maralo pandapot. Biar roha ni Pandita Daniel, so tung marganjang gabe songon parrarak ni api diri annon sanga so hatolaan salisi ni si Mangasi dohot si Janggual. Songon on do puang, humisar, nang hamu pahompu boru. Asa tong do antusanmuna hadirionmuna, tarlumobi ma hamu pahompu boru naung gabe ina. Taantusi do hira sude do ina manang istri. Sai naeng marhuaso do di bagas jabuna be, tarlumobi di tataringna. Jadi tung pe pahompu hamu, alai nunga sada ina na imbaru hamu. Tontu hamu pe ringkot do tong mangaturhon parhepengon manang parbalanjoonmuna. Ndang holan ompungmuna on manang simatuamuna boru songon i. Ala hamu pe nunga tardok pardijabu. Lapatan ni pardijabu i ma, ina i ma na mangaturhon sude na adong di bagas jabu. Mangaturhon bahulbahul, inganan sitabunian dohot mangaturhon pansarian. Molo hata nuaeng on, bah, ina ma sitiop kas ni rumah tangga. Jala aha pe na adong di bagas jabu, ina i do sijamoti i dohot na marhuaso disi. Tung so boi manang aha morot sian jabu molo so sahatolop do ina. I do asa jotjot dibege hamu pandohan, amang raja, inang na mora i. Ala inanta do sitiop puro, sijamoti nang na marhuaso di arta di jabuna be, i do asa didok inang na mora i, ndang amanta na mora, ninna Pandita Daniel Lambok. Pintor dialusi si Janggual, ala mohop dope ateatena. Pintor jempek ma do ompung, asa tela sude. Na so boi do hita sapardahanan. Molo songon pandokmi, ingkon ompung boru do pardijabu di jabum on. Nda tung bolas si Lamtiar. Astuanna, ompung boru do na marhuaso manang aha pe di jabum on. Ianggo pahompum si Lamtiar, songon mata na hansit do haduan holan paihutihut sambing. Panompangnompang manang na maisolat do hami hape di jabum on. Songon na gasaon si Janggual mandok hatana tu ompungna. Hohom sude nasida na lima. Si Janggual tangkas dope mohop huroha-rohana. Ianggo si Lamtiar nunga lam lambok pangkilalaanna ala lam diantusi taringot tu parsaripeon ni halak Batak. Las rohana diantusi filosofi, karakter, dohot budaya ni Batak molo dung do hot marsaripe. Dihilala si Lamtiar, mansai arga do hape inanta ni halak Batak. Istri begitu sangat fungsional dan sangat sentral posisina, ninna roha ni si Lamtiar. Dipadomudomu si Lamtiar sude pandohan ni natuatuana nangkining na mandok, sada ina molo dung do manjae naek pangkat ma gabe pardijabu. Ina ma na marhuaso di bagasan jabu. Luar biasa. Sumalin do hape uhum dohot adat Batak i, ninna roha ni si Lamtiar di bagasan.